Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya hanya Malaysia sahaja yang membenarkan sekolah Cina diadakan. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Kenapa sekolah vernacular ni boleh menghalang perpaduan nasional? Sebenarnya, Malaysia je yang ada sekolah banyak aliran. Tanpa kita sedar, benda ni lah yang jadi penghalang perpaduan nasional. Salah satu polemik yang sering dipersoalkan di negara tetangga, di mana ada warga negara dari pihak tertentu yang kerap protes, karena menurut mereka ada warga negara dari etnis tertentu di Malaysia, yang katanya tidak bisa berbahasa kenegaraan. Hal itu yang membuat sebagian warganya membandingkannya dengan Indonesia. Basic, benda asas, bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kalau kau tak kerti cakap bahasa Melayu, apa guna kau jadi rakyat Malaysia, whatnot? Bengap kau ni. Aku jumpa satu orang uncle ni, dia keturunan Chinese. Aku tegur dia, uncle, you Chinese lah? Lepas tu dia kata, bukan, I'm Indonesian, tapi I keturunan Chinese. Dan yang I respect dengan dia kan, waktu dia sembang dengan kawan-kawan dia tu kan, walaupun kawan dia berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, saya lahir kat Indonesia, saya bangga jadi orang Indonesia. Rasa macam wow, amazing kan. Compare dengan Malaysia guys, dia macam mana nak cakap, Chinese dengan Chinese, dia sama ada dua bahasa, sama ada dia cakap Chinese ataupun dia cakap English. Kalau dia orang berjumpa kan, itulah beza kan. Itulah nak buat macam mana kan. Kita negara tak sama kan. Hopefully negara kita tak racist lah kan. Macam mana Indonesia ni, orang kata diorang ni semuanya bangga jadi rakyat Indonesia. Itu yang kita nak. Assalamualaikum. Nah, sebelumnya dulu mantan pemimpin negara tetangga pernah membangga-banggakan negaranya, karena hanya Malaysia yang memiliki sekolah vernakuler atau sekolah yang berdasarkan etnis, dan hal itu tidak ada di negara lain. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya hanya Malaysia sahaja yang membenarkan sekolah Cina diadakan. Tidak ada sekolah Cina di Indonesia. Tidak ada sekolah Cina di Filipina. Tidak ada sekolah Cina di negeri Siam. Tidak ada di Burma. Tidak ada di Cambodia. Tidak ada di Vietnam, di Laos. Tidak ada di Australia. Tidak ada di England. Tidak ada di New Zealand. Tidak ada di Amerika. Tidak ada di Kanada. Hanya yang diadakan ialah di Malaysia dengan pembiayaan kerajaan sendiri. Ini Mat Saleh ni. Mat Saleh daripada Australia. Dalam mesyuarat agung ini dia orang datang nak tengok kita. Tengoklah. Siapa lebih adil, dia ataupun kita? Kenapa dia tak benar sekolah Cina didirikan di Australia sedangkan bilangan orang Cina sudah begitu ramai? Kenapa nak tentukan semua orang yang duduk di Australia cakap Australian? Kenapa? Kenapa paksa orang ini belajar bahasa Inggeris? Biarlah mereka ada sekolah-sekolah Cina di sana dibiayai oleh kerajaan. Mereka tidak. Kononnya mereka begitu demokratik, begitu liberal. Tapi Malaysia kita benar. Kita beri segala-galanya kepada kaum Cina. Inilah negara yang begitu liberal sekali. Akan tetapi pada akhirnya hal tersebut seperti menjadi bumerang, atau ibarat menjadi senjata makan tuan. Apa yang mereka banggakan dulu, kini malah dalam tatanan kehidupan berbangsa dan bernegara, menjadi persoalan dalam membina persatuan bernegara. Kalau Malaysian first, you tak ikat diri you dengan negara asal you. Ini nak ada bahasa asal negara. Sekolah pun tak ikut sekolah Malaysia. Dan budaya asing langsung. Kalau orang di Indonesia, dia tukar nama dia. Bahasa dia bahasa Indonesia. Dia tak bercakap bahasa Cina. Saya terkejut
kadang-kadang dengar suara macam orang Indonesia. Bila beralih tengok orang Cina. Kenapa Malaysia tak macam itu? Kenapa Malaysia tak macam itu? Tapi dia orang Indonesia tu, that's the point there. Ya, dia orang Indonesia pasal dia serap nilai hidup, cara hidup dan budaya Indonesia. Sebab itu mereka adalah orang Indonesia. Beberapa negara di dunia ini telah pun memansuhkan sekolah jenis aliran vernacular. Antaranya negara Thailand, antaranya negara Indonesia, antaranya Singapura, bahkan Britain sekalipun telah pun memansuhkan aliran vernacular dengan alasan dan sebab apa? Kerana ianya menyukarkan untuk kita mencapai agenda perpaduan nasional di dalam negara kita. Mana mungkin bangsa yang majmuk di dalam negara, sesebuah negara itu dapat bersatu sekiranya lidah tutur antara mereka tidak sama. Di sekolah kebangsaan mereka bertutur dalam bahasa Melayu. Di sekolah aliran Cina mereka bercakap dalam bahasa Mandarin. Di sekolah jenis kebangsaan Timur mereka bercakap dalam bahasa Timur. Ini semua adalah halangan dan kekangan, dan mana mungkin kita boleh untuk bersatu sekiranya penyatuan bahasa itu sendiri pun tidak sama. Tun Mahathir dah makin merapu lah ni. Jadi beberapa hari lalu dia sebut pasal raja. Hari ini dia sebut sebagai sekolah vernacular kaum. Tak lama lagi dia akan sebut pasal agama pula. Sebab maklumlah orang dah panggil dia lebay Mahathir. Betul tak? Sekarang ni cerita dia nak salahkan sekolah vernacular nak buat apa? Yang paling teruk pecah sekarang ni ialah orang Melayu. Parti Melayu yang paling banyak pecah. Orang Melayu yang paling banyak pecah, pemimpin-pemimpin politik Melayu yang tak sedar diri. Kau nak salahkan orang Cina, nak salahkan orang India. Kau nak salahkan sekolah vernacular. Habis orang Melayu ni sekolah kat mana? Sekolah kat sekolah kebangsaan. Sekolah kat sekolah agama. Takkan kita nak kaji balik silibus sekolah kebangsaan, sekolah agama? Sebenarnya orang politik macam Tun lah. Kena buat sesuatu. Kena sedar diri. Jangan pecah belahkan lagi kaum dalam negara ni. Bila time macam ni nak bawa isu kaum. Time macam ni nak bawa isu ni. Tun masa 22 tahun memerintah dulu. Pasal apa Tun tak tutup sekolah vernacular? Katalah tak cukup lepas tu. 22 bulan lagi Tun comeback sebagai Perdana Menteri. Pasal apa tak tutup sekolah vernacular? Dan hari ni tiba-tiba nak cerita pasal vernacular ni pasal apa? Hai Tun. Insaflah Tun. Namun demikian sebenarnya dalam perkembangan, sudah mulai banyak warga negara dari kaum tertentu di negara tetangga, yang sudah bisa berkomunikasi dengan bahasa nasional, walaupun ada yang belum fasih. Namun demikian ada juga yang suka usil dari soal dialek, kefasihan, dan bahkan mereka bandingkan dengan warga negara keturunan di Indonesia. Dan hal demikian terkesan mereka ingin seperti Indonesia, yang semua warga negaranya tanpa memandang etnis, semuanya bisa berbahasa Indonesia. Kenapa kita tak boleh jadi macam Indonesia, yang semua orang berbahasa Indonesia? Ya, jika dibandingkan dengan Indonesia, secara etnisitas di Indonesia ada 1.300 etnis, dengan bahasa-bahasa daerahnya masing-masing. Dan Indonesia mempunyai sejarah yang panjang dalam menerapkan bahasa Indonesia sebagai bahasa persatuan. Meskipun akarnya adalah bahasa Melayu, namun Indonesia menamakan bahasanya sendiri, untuk menyatu padukan rakyatnya yang berbeda-beda kaum. Hal itu ditunjang dengan serapan-serapan dalam bahasa Indonesia yang juga menggunakan kosa-kata bahasa daerah dan bahasa-bahasa asing, yang kemudian dibakukan sebagai bahasa Indonesia. Dan hal itu menjadi suatu identitas dalam berbangsa dan bernegara. Indonesian language, it has no owner. You guys may say, what are you talking about? I was reading some articles here and I realized that Indonesian language was created based on Malay, of course, but Indonesian language was created to unite thousands of people and also ethnicities, because Indonesia is a very diverse country, kind of similar to Brazil. So to unify these ethnicities, they created this language based on Malay. So in history, that was used for commerce. So many Indonesians don't realize that they speak a language that was created to promote peace inside the country. And to me, that was a very intelligent decision. This is a very important message from a country. They're telling to the population that choose Indonesian as home, you guys are welcome here. We are a welcoming country, a welcoming people. And that's so wonderful and amazing and beautiful. Akan tetapi orang Indonesia tetap melestarikan bahasa daerah dan membudayakan bahasa nasional serta mempelajari bahasa-bahasa asing.
Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai.